chiah. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. August thla ninga 2025 cacawn ni hnih ni i kan rel hngami Baibal Nambar a ngan 12 a hme pakhat in 13. Miriam le Aaron nih Moses kha an al. Hazeroth i an um lioah khan Miriam le Aaron nih Moses cu a ṭhitmi Kash minu ruangah khan an thangchiat. Zeitintiah Kash minu cu a ṭhit caah annih nih, Moses sin lawngin maw Bawipa nih bia a chim? Kanmah sin zongin a chim ve lo maw? tiah an ti. Mah cucu Bawipa nih a theih. Moses cu vawleicung mi vialte lakah lungnem bik a si. Cun Bawipa nih chikkhatte ah Moses le Aaron le Miriam sinah cun, Ra chuak tuah u, nan pathum in tonnak thlam ah cun, tiah a ti. An pathum in an ra chuak. Cun Bawipa cu minmei tung in a rung ṭum i thlam innka ah cun a dir i Aaron le Miriam kha a kawh hna i an pahnih in hmailei ah an ra. Cun amah nih, Ka bia ngai tuah u. Nannih lakah profet an um tikah Bawipa keimah nih langhnak in an sinah kaa hngalhter i mang in ka chawnh hna. Sihmanhsehlaw ka sal Moses cu cu bantuk cun a si lo. Ka inn cu a dihlak in a kut chungah ka chiah. Amah cu hmaitonh in ka chawnh. Holh thup in si loin fiang tein ka chawnh. Cun amah cu Bawipa mui zong a hmumi a si. A si kun ahcun zeicahdah ka sal Moses bia-al cu nan ṭih kun lo, tiah a ti. Cun Bawipa thinhunnak cu annih cungah a alh i a kal. Cun minmei cu thlam cung cun aa ṭhial tikah, zohhmanh, Miriam cu thinghmui zawtnak ngeimi a si ko, horha bantukin a raang. Cun Aaron cu Miriam leiah a hei i mer i, zohhmanh, mithinghmui a si ko ai. Cun Aaron nih Moses sinah, Maw ka bawipa, dan kan tat sawh hlah, zeicahtiah hruh bupi in kan tuah i kan sual cang. Amah cu a nupa chungin a chuah tikah a titsa a cheu dih cangmi a thimi bantuk cu siter sawh hlah, tiah a ti. Cun Moses nih Bawipa cu a auh i, Maw Pathian, amah cu damter ko, tiah kaan nawl, tiah a ti. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Matthai a ngan 14 a hme 22 in 36. Ti cungah Jesuh a kal. Jesuh nih mizapi kha a tlunter hna lioah khan a zultu kha lawng in rili khattelei kam ah khan a hmaiah a rak kalter hna. Mi kha a tlunter dih hna hnuin Jesuh cu thlacam awkah amah lawng tein tlang ah khan a kai. Khua a hung tlai i Jesuh cu amah lawng tein cuka ah cun a um lioah khan lawng cu rili cungah khan hlat nawn a phan cang i thli kha hmaitonh in a hran caah tilet nih khan a hlawh len ko. Cun khuangter hrawngah khin Jesuh cu an sin leiah cun a ke in ticung cun a ra. A zultu nih ticung i a ke in a kal kha an hmuh tikah an lau ngaingai i, Mithla a si, tiah an ti i an ai. Jesuh nih cun hmakhatte ah a hei chawnh hna i, Nan thinphang hlah u, keimah pei ka si ko cu, hnangam in um ko u, tiah a ti hna. Cun Peter nih khan a hun chawnh i, Bawipa, nangmah na si taktak ahcun na sinah ka ke in ti cungin ka ratter tuah, tiah a ti. Jesuh nih cun, Ra ngat, tiah a ti. Cucaah Peter cu lawng cun a vung ṭum i ti cungah cun a ke in Jesuh leiah cun a kal. Sihmanhsehlaw thlitu a fah zia kha a vun hmuh tikah a thin a phang i ti chungah cun a pil cuahmah i, Bawipa, ka khamh tuah, tiah a au. Hmakhatte ah Jesuh nih a hei banh i a tlaih i, Na zumhnak a va hme hringhran dah! Zeicahdah lungawṭawm in na um? tiah a ti. An pahnih in lawng chungah cun an lut i thlitu kha a dai. Lawng chung i a ummi a zultu hna nih khan Jesuh cu an biak i, Nangmah cu Pathian Fapa na si hrimhrim, tiah an ti. Gennesaret ram mizaw a damter hna. Rili kha an hei tan i Gennesaret ram kha an va phan. Cuka mi hna nih khan Jesuh cu an rak hngalh ko. Cucaah cuka pawng hrawng i a ummi mizaw kha an cah hna i Jesuh sinah cun an ratpi hna. A zawmi cu na puan tlangtal kha tawnghter ko hna tiah an nawl i a tawngmi paoh cu an dam dih. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu cu Lai Nunphung philh lo ding timi program kan ngeihnak caan a si rih lai. Atu caan ah cun Chin hruaitu hna keneh dawh timi cauk chungin Takhin Vomtu Mawng kong kan rak ngainak caan a si lai. Pu Vomthu Mawng cu ramuk Pu Thang Pet le Pi Kilo Man Zawng nih 1900 April thla ah Mindat peng Vomtu khua ah an hrin. Unau chuahpi paruk an si. A hmet lio ah Mindat le Ṭawngṭhet Bodah phungki cawng ah ca a cawng. 1900 kum 17 kum ah tang sarih a awn hnu in 1 by 70 Burma Rifle ah a lut i Subidar a hmuh. India ram Malabar raltuknak zong ah aa tel i medal zong a rak hmuh bal. 1900 kum 20 kum ah Mandalay ah Rakhine phungki U Ohtama cu ramdang Mirang uknak phung a duh lotu upa minthang pakhat a rak si ve. U Ohtama nih Kawlram chung i a ummi Mirang vialte hi kan dawi hna ahcun a ṭha bik lai tiah bia a rak chim. Mirang acozah nih chohlanzi ah an rak thlah nain cu bia cu a rak theih ve tikah a lung a suk ngaingai. Kan ram le kan miphun caah hin a duh herhmi kha a lung a pem i 1900 kum 20 kum li December thla ah Mirang ralkap in aa phuak i Laitlang ah a tlung. An khua ah National School a serpiak hna i Mirang acozah nih an khamnak hmun ah amah nih saya a ṭuan. Kawlca kha a chimh hna. Mirang nih an kan uknak a ṭhat lonak le an kan nautatnak kong vialte kha an khuami le a dang mizapi sinah a chim lengmang. 1930 kum thum March thla ah Matunu khua ah meeting an tuah i Laitlang rualremnak bu a rak tuah. Chungtel pa-12 an thim i amah nih lutlai a ṭuan. Nu bu zong pahra in an thim i Daw Selaw Thung lutlai, Daw Um Ring nih chungṭuan tiin rian an i phawzam. 1930 kum li September thla Vare khua ah meeting an auh ṭhan i Laimi rualremnak bu ah min an rak thlen. Mah bu min in Pekhokko Zinan chawng i Dohbama a si a yung pawl he pehtlaihnak an ngei i a min hram ah Takhin tiah an ṭhial. U Chit Hlai GCBA he zong pehtlaihnak an ngei. Serhsatnak phun zakip lakah Laitlang hunchonak caah tiah Kawlram chung uknak ah i tel ve ding, Kawl cacawn ding, luatnak hmuh ding tiin thil phun kua kha Mirang cozah sinah an rak hal. Makway Mangkibawi nih cu kong cu ceih awkah Kamplet ah meeting pi a auh. 1940 February ni 20 ni ah Kamplet bualrawn ah meeting an rak tuah. Pu Vom Tu Mawng hruainak in khuakip ah minung thongli nak tam an rak kai. Makway Mangki Macquarie nih a biapi deuhmi kha cu kan cohlan piak lai lo an ti tikah mizapi nih cun an thei duh ti lo i Mirang cozah kan duh lo, zawng hna atu ah chuak u tiin an au len. Makway Mangki Falam Zipeng le Kampalet vuanthok hna cu li le thal i tlaih in a au lenmi kha an hmuh hna tikah an um thiam ti lo i zan muipadap lakah saw lei ah an rak zaam. Laimi rualremnak bu cu a dik lomi bu ah a ṭhang i a hmasa ah upa pakua, a voihnihnak ah upa 16, a voithumnak ah upa 15, a voilinak ah upa 15, a voinganak ah upa 25 kha a changchang in an rak tlaih. Hakha, Falam, Tidim ti bantuk thong ah an thlak hna. Cu hnu, Mincha Mandalay a hnu bik ah Katha Muipadap thong ah an thlak hna i Lai upa hna cu thong chung an um lio ah rawl ulh bu in le thongtla bawi hna zong rawl ulh ve ding in an va sawm hna. 1940 kum hnih May thla ah Japan nih Katha thong kha bom an thlak i thonginn ka aa hung i an rak luat. Thongtla hna le a lengmi khuanu khuapa hna i kom in Mirang kut chungin Kampalet kha an lak ṭhan khawh. Cu hnu ah Mindat zong ah ram daihnak, khuami hna hnangam lungdai tein khua an sak khawh nakhnga uknak khawngsil an rak ser. Chungtel pahleikua an thim hna i amah nih lutlai rian cu a ṭuan. Bu Hmu Aung he pehtlaihnak an ngei i BA ah Lai ralkap rian cu a ṭuan. 1940 kum hnih May thla ah thonginn a luatmi hna he an i kom i BA ṭatzin pali tiang an chap. Mirang dohnak zong Japan ralṭhawlnak lei zong rianhma a tluan khawh nakhnga uknak lei cu amah nih a tlaih i ralkap lei cu U Thang Khin Sing, biaceihnak lei cu Pu Ham Bung Thang le Takhin Aung Nyunt nih ṭha tein le felfai tein an tlaih. General Aung San he an i tong i Laitlang in Japan ṭhawldawinak kong kha an ceih. Cutin a thlithup in pehtlaihnak an tuahmi kha midang cozah nih an duh lo i a nung na bu in a ka petu cu laksawng ah phaisa 5000, a thih bu in a ka petu cu laksawng phaisa 1000 ka ṭhenh hna lai tiin thawng a thanh. Mirang ralkap nih an inn lo chaw le va vialte kha an lakpiak dih hna i mei in an duahpiak hna. Japan ral daih hnu 1945 Ne Turin Conference zong ah siseh 1946 kum Shuaitakung Alepi Sayan Conference zong ah siseh ram le miphun duhdawtnak lungput in a va kai ve. Cutin amah i ram le miphun a dawtnak a thinlung a pumpeknak hi General Aung San nih Dongci khua biachimnak ah a rak phuan. Laitlang ah phahsah pahlah le Pyitu Yebo ralkap an rak tuah lawng si loin phahsah pahlah kuzale hna he pehtlaihnak an ngei i Chin Burma i hawikomhnak kong cu hehchet in a va tuah. Tlangcung le Kawlram hmunkhat tein Takhin Aung Min, Lingke, Mah Ting Zin, Mah Ting Hla hna he an kalṭi i Takhin nu he an i tong. 1947 March thla ah Thilin khua ah Kawl le Lai rualremnak an rak tuah. Lairam thlanglei in amah nih a hruai i chaklei in Bu Zahu Zokhua le Sayaci Lian Kar nih an rak hruai hna. Cu conference ahcun General Aung San ai ah vuanci Dido U Bachu a va kai i khuahun kuttlaihnak bia a rak chim. Shanram Nyaung Shwe meeting zong ah a kai i tlangcung le Kawlram hmunkhat i komhnak biatung a dirh. Memures William Enquiry Commission ah cu kong cu a chim ṭhan. Thil phun sarih an hal i Pinlung Sachoh ka upat, Paletwa peng he i komh ding, Laitlang caah fimthiamnak ngandamnak tlunkalnak zong ṭuan ding in a chim. 1947 April thla ah Taingpyi Pyuhhlutdaw amat ah an thim. Ramhruainak upadi le hmailei Lairam kong hna hi General Aung San he an rak ceihṭi. 1948 in 52 tiang Chin Affair Minister a ṭuan. 1948 February ni 19 in ni 22 tiang Falam ah Chin National Conference an rak tuah. Cu meeting hruaitu hna cu Takhin Vom Tu Mawng, Captain Mang Tung Nung le Pu Lian Ṭhum hna an si. Hi conference ah Lairam ah tefa tiang an rak ṭuanmi ramuk bawi kha an hrawh i Sakal Chairman timi mizapi duhmi i thimnak an rak thok. Hakha peng chung in chuah i Matupi hi myo pakhat ah dirhnak kong zong an rak ceih. 1950 October ni 9 ni Chin Affair Council meeting ah Chin National Day kong biatung a dirh i Falam Conference i an rak ceihmi ramuk bawi rian an hrawhnak 1948 February ni 20 ni kha zapi hnatla in Chin National Day ah an rak chiah. 1950 kum khat kum Mindat ah Chin National Day cu sunglawi ngai in an tuah i Vuanci Cho U Nu le vuanci a cheu an rak kai. 1950 kum hnih kum Tidim ah an tuah ṭhan i amah nih bia a rak chim. 1949 kum 9 January thla ah Vuanci Cho U Nu he Kale in Falam an rak tlawng. Bualrawn ah U Nu nih biachimnak a ngei. U Nu a chimmi hi a dik. Tapung hna hi kan doh tikah kannih zong U Nu he kan i komh i thih tiang ka si khawh chung ka bawmh lai tiin biakamnak an rak tuah. U Nu hnu lei ah fek tein a dirkamhtu hna cu General Ne Win hnu ah Samadua Sinwa Naung Kachin, Saw Khon Cho Shan, U Vom Tu Mawng Chin, Saw Wana Kayin hna hi an si. 1950 January ni 10, Kachin Myitkyina ah tuahmi Manaw puai zong ah a kal i bia a chim. 1950 kum hnih April thla ramrian in aa dinh hnu ah khua ah a um i lo a thlo, dum a tuah. 1950 kum 9 in 60 kum ah U Nu nih keimah acozah ka ser khawh ahcun Mon miphun le Rakhine kha paing ka pek lai. Bodah biaknak zong hi biaknak koh Chin Ṭawng Tatana Pyu ah siseh ramkulh biaknak tuahnak commission zong ah aa tel. 1960 kum ah Thato Maha Thaze Situ medal a hmuh. 1960 kum hnih kum ah Revolution Council Chairman General Ne Win a auh i Lairam kong an rak ceih. 1960 kum ruk February ni 20 ni ah Mindat ah Chin Special Division Day an tuahnak i Chin UC a phuaih nih an auh i an rak kai. February ni 20 ni Chin National Day kha a dang ni ah na ka thlenpiak caah ka duh hrimhrim lo tiin a al. Uktu cozah nih Bandola puan le radio i laksawng an pek zongah a cohlang duh lo. Mindat in a khua lei a kir lei ah RTC motorka accident in vanchiat ah a thi. A ruak cu a khua ah an phorh i ṭha tein an vui. A nupi le hna Daw Hung Awi, Daw Hlung Mang, Daw Zaki, Daw Ha Zawng, Sayamah Ting Zin, midwife le an fale 58 a kaltak hna. Amah cu Buddhist biami a si. 1927 September thla ah Kampalet peng Bodah biaknak bu kha an rak tuah i 1930 kum ah Pekhoku Maha Voitazama ṭeih he pehtlaihnak an ngei. Amah cu kan Lairam le kan Lai miphun a dawtu le ram zawn a ruattu bik a si hnu ah Chin vuanci a ṭuan hmasa bikmi zong a rak si. Harsat retheihnak phun zakip a intuar. Amah philhlonak lungphun zong Mindat ah an rak tuah. Hakha khualipi Cerhmun cu Vomtu Mawngcerh bual hmun tiah min kan bunh. August thla ninga Saint Mary Major biakinn thar pekchanhnak puai AD 435 kum nga Rom khua um Saint Mary Major biakinn pi cu Pope Sixtus pathumnak nih Council of Ephesus kha theih ṭhannak caah AD 435 ah a rak hlutmi a si. Mah biakinn ah ngaknu thiang Mary kha Pathian nu tiah a thanh. Phunthiangmi Pathian nu kha Rom khua ah a hmasa bik pekchanhmi biakinn a si caah Major tiah min an pek. Ngaknu thiang Mary nih langhnak a tuahmi huham kha ruahchan in Our Lady of Snow ti zong in an auh. Hlan pupa phung ning in phunthiangmi bawinu cu John timi pa sinah langhnak a tuah i amah upatnak caah hmun a lawngmi pakhat ah biakinn pakhat kha amah caah tinhnak in hlut awk ka duh tiah a chim. Mah hmun lawng cu ṭhal caan ah khuaruahhar horha tlakternak in a hmuhsak hna. Cu ruangah Pope Liberius nih Esquiline Hill ah biakinn pakhat a rak sak. A hnu ah an kauh chap i AD 435 kum ah Pope Sixtus pathumnak nih tithiang thehnak in a rak hlut. Jesuh Khrih a chuah lio a ihnak Bethlehem khua i nauthlimnak thil hlun cu cu biakinn pi ahcun an chiah. Nihin ni tiang hi a um rih. Atu cu kan fimthiam lawngah kan ṭhangcho lai timi program kan ngeihnak caan a si rih lai. Atu caan ahcun fimthiamnak he pehtlai in kan rak chimnak caan a si lai. Sianginn in hneknak a ingmi tleirawl hna. Sianginn hrokhrolnak. Sianginn tonmi hneknak hna kha hmaitonh fianter dingah phundang in hlen le lemsawinak hna kha in khawhnak dingah zungzal in a fawimi a si lo. Asinain tleirawl hna va si ahcun zuam i intuar in hmaitonh khawh a va si ahcun ṭhathnemnak taktak a um ko lai. Tleirawl cheukhat hna cu sianginn kai an bau ṭheo tawn. A ruang cu annih nih a niam a sang um lo aa ruang tein nor awk ngai a simi rian hna le hmantlak lomi sikan hna tiah an hmuhnak in hnon i al ding ningcang a si caah a si. Annih nih pupa tuah tawn zulhphung rian hna ṭuan ding kha an duh lo. Asinain annih cu khuazei hmanh ah kalter loin inn lawng ah a umtermi nu le pa phun hna he an i tong kho men. Nu le pa hna cu rianṭuanmi an si cio caah an fale hna kha inn rian ca hna an tuah maw tiah pakhatkhat nih hngak ding an si kho lo i tleirawl siangngakchia hna kha inn lawng ah umtermi hnekmi sinak phun hna an ton ṭheo. Inn ah an um le cangka in sianginn i cawn awk hna kha an tlolh i sianginn an kai ṭhan tikah ca an phak ṭhannak ding tuah awk harnak an tong kho. Cu bantukin cawnnak pakhatkhat kha an tlolh ruangah ca ka phak lo caah tiin sianginn hrial ding a fawimi dotdot khat lei ah an phan ṭhan. A leng ah chuak in an vak i an caan an sawksam. Asiloah inn ah ka um lai i hla hna ka ngai lai timi a si ṭhan hoi. Zeitindah hnek innak kha kan hmaitonh lai? Tleirawl hna nih hawikom hna sinin si loin nulepa hna sinin hnek an in cang a si ahcun an hawikom hna ruangah inn ah umternak cu ningcangnak a um lo. Upadi hmanh kha ralchanh a sinak kong chimpiak khawh a si. Sihmanhsehlaw sianginn a hrokhroltu ahcun tleirawl pumpak hrimhrim nih a hrokhrol duh caah a si. Ralrin peknak ka duhmi konglam pakhat cu tleirawl pakhat sianginn a hrokhrol ahcun a rauh hlan ah sianginn in nulepa hna sinah pehtlaihnak tuah i zeicah sianginn ah a um lo timi konglam kha fianternak tuahter ding a si. Sining nih a pek lo caah sianginn chuahtak in rianṭuan a si ahcun tuchan fimthiamnak ningcang i a tinhnak cu siangngakchia paohpaoh kha a si khawh chung, ti khawh chung in caan a um paoh ah cat loin fimnak cawnnak nawl pek ding kha a si. Cu pinah cawnmi paoh ah a si khawh chung ti khawh chung pehzulh tein kaupi cawn khawhnak ngeihter ding kha a si. Cucaah tleirawl paoh cu sining nih a pek ko ahcun fimnak kha a dongh tiang cawn cio ding kha a si. Asinain vanchiat ah sianginn in chuak i rian ka ṭuan cang lai ti a va si tu ahcun rian kha ṭha tein i thim ding a si. Mah pumpak nih tanghra phak hlante mah lungduhmi rian, tuah duhmi rian hna kha chekhlat zohfel thawk a hau. Cheukhat hmunram hna i siangsangruun hna ah siangsang catang an dih i rianṭuan a duhmi tleirawl hna kha rianṭuan awk bawmhnak onh in kawlpiaktu lamhmuhsaktu phu hna an um. Khi phu hna chungah mah nih ṭuan duhmi rianṭuan duhnak ngeihmi rian hna kha hmuh khawhnak ding bawmh hal khawh an si. Kha phu hna zong nih rianṭuan a huammi tleirawl hna kha aa tlak dingmi rian hna kha timhpiak in ruahnak an cheuh hna i lam an hmuhsak tawn hna. Sianginn chuah rian in chuah i rianṭuan a duhmi hna caah mah nih ṭuan duhmi rian kha ṭha tein i thim a hau ve. Tleirawl kumkhua ah khuaruat tuaktan khawhnak cu rikhiah a um i aa thleng thiam. Hmasa i ṭuan ka duhmi rian a si tiah ruat i rianṭuan hnu ah mah sining he aa tlak lonak kha duhsah in a intuar. A hmumi zong an tlawm lo. Cucaah rian i thim tikah mah leikap nih tei khawh ṭung loin a caan tuan tein a dangte rian pakhat te lawng kha i thim in ṭuan hram thawk sualnak cu hmailei nikhat mah nunnak caah i thim awk ningcang ṭha hna kha phihkhar piak bantuk a si khawh caah rianṭuan awk i thim in ṭuan ding a biapi tukmi a si kha ralrinnak kan pek duh hna. Cacawnnak khaan lenglei a phanmi hna kha uar hna hlah. A caancaan cu tleirawl hna thinlung ah an intuarmi cu kei vial sianginn ka kai i chunzan i manh loin sianginn i cawnmi ca ka ciah lioah ka khupṭhi rual cheukhat hna cu sianginn kai ti loin i vel lengmang in an umnak rian ah an lut i thlahlawh hna an hmuhnak zanchiar in inn ah tuah dingmi ca homework ciah hau ti loin zalong tein an lenvah khawhnak hna kha a hmuh tikah annih hna kha zoh in nahchuahnak hna an lung ah a hung chuak bangin uarnak thinlung hna a chuak. Zohchunh duhnak thinlung hna a hung chuak ti cu al khawh lomi a si. Cucu uar awk a tlak lomi ruahnak pakhat men a si. Lampialtermi ruah palhmi a si. Lampialtermi ruahnak palhmi a si. Cucaah minung hna zeitin in an va um hmanh ah mah ca tu ahcun timhmi tinhnak hna kha ngol lo tein tlaih peng i zuam in kan cawn a si ahcun nikhatkhat ahcun teinak kan hmu ko lai ti zong kha pel lo tein a rak cang dingmi a si. Cucaah a palhmi ruahnak hna kha ṭhial in a hmaanmi lam zulh i zuam u sih. Sianginn ah i nuamh ding. Tleirawl siangngakchia paoh nih sianginn he pehtlai in poipang pakhat cio an ngei dih ko. Sianginn i an cawnmi cawn awk ca hna chungah mah nih duh lomi cawn awk hna aa tel kho ko. Cawnpiaktu saya he zong aa tlak lo timi poipang zong a um khomi a si. Cawn awk cheukhat hna cu tleirawl hna nih an banh khawh lomi cawn awk hna a si kho ve ko. Cu pinah tleirawl pakhat cu amah i muisam umtuning he siseh, minthan larnak he pehtlai in siseh, a cawnmi sianginn ca hna cungah a hnorsuan kho. A caancaan ah kha kongkau hna kha cawnnak he pehtlaimi ti khawhnak hna nak tam hmanh in a biapi deuh kha hmuh a si. Siangngakchia nunning ah pehzulh in ṭhanlianh ding. Siangngakchia pakhat cu amah sianginn te ah a kai bu in karhchonak hna a ngei. Fimthiamnak he pehtlai in pehzulh tein a ṭhangcho ko lai. Caan khatkhat tu ahcun sianginn ah um ka duh ti lo, keimah le keimah zalong tein um ka duh cang timi lungthin phun a chuak kho. Sianginn in a chuak cangmi hawikom hna i khuhchilh uknak kha ing hlah. Cheukhat siangngakchia hna cu tuan tein sianginn an chuak i rianṭuannak hmun ah a lutmi an um. Asiloah cheukhat nih an kum lawng a tling i pumpak zalonnak ngeihmi kumkhua an phan i chungkhar ser nupi ṭhit va ngeih ka duh cang timi intuarnak hna a um. Mino pakhat caah sianginn i a harmi ni le caan hna kha hmaitonh i tanlonh dingah suimilam caan rel cawk lo zan ah caciah ding timi cu a fawite ko tiah chim awk a ṭha lo. Hleice in mah rianṭuannak caah teinak laksawng phun hmakhatte ah hmuh a si lo. Fawite zong in hmuhton khawh a si lo. Ralṭhatnak tampi le a fekmi ṭhawnnak hna, thazaang chuahnak hna, fek tein biakamnak tuah biakhiahnak hna tampi ngeih a hau. Nain intuar khawhnak zong ngeih a hau ve. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zate mangṭha u.